Bantakwethu ndifumana i-call isuka kumhlobo wam usekhayelitsha. Yandiphathe kamnandi. Umhlobo wam uthi ibrother yakhe idutyulwe, nenkosikazi yakhe badutyulwa bobabini. Uthi ke xa izama ke uyicacisa le nto kufike abantu banesimokolo ke aba bantu bathengisa utywala, banayo nendawo ke ethengisa ukutya isirhoxo. Kufike ke amadoda athi acela i-protection fee apha kubo, nenkosikazi yakhe khabavume ke xa eyibeka ke. Ekubeni ba engavumanga la madoda aphinde abuya, xa ephinda ebuya avulela ngembumbulu utata nakumama. Bashiya ke abantwana abathathu. Buhlungu bantakwethu esijongene nayo, udutyulelwe i-protection fee. Bekutheni ke bangabayeki bathi xa ningafuni sinekhusele kurayithi ke sizawuniyeka, kwaye bezawubadubula. Yini bantakwethu? Elo sizi labantwana liza kushiyeka lingena tata lingena mama. Indlela asukole ngayo la mfana xa ndiyiva, ndiyamazi ke la mfana wayekade ezithengisela, ethengisa ezirenkini, ethengisa amagwinya, up until wazokwenza le venkile, wenza isimokolo nomfazi wakhe bethengisa amanqina enkukhu, ethengisa amanqina egusha, bezama impilo. Ngoku bakuphumelela, babulalelwa impumelelo yabo. Inoba bantakwethu funeka senze njani eSouth Africa? Intoni le kufuneka siyenze? Abantu babulalwe, bebulalelwa i-protection fee. Inoba kufuneka sithini bantakwethu? Masihlupheke ze kube mnandi kweli lizwe. Kubi bantakwethu mani, futhi ke akumnandanga kweli lizwe. Kuba ke kufuneka ke sonke sihlupheke, ayompilo le.